Hello mga idol, mayong hapon. Kumusta? Pizza dosi karon mga idol no, pizza dosi adlaw nga sa adlaw ron. Martes. Oh, Martes ba? Sa mga idol Merkules karon na mga idol, adlaw nga Merkules. So kini nga bahin mga idol, kini nga atong kuan pasalamat lang tano sa atong mga magpasalamat sa atong mga mga kuan nato diha no, mga supporters, mga viewers, solid supporter nato, magpasalamat labi na sa katong mga solid supporters mga silent viewers. Ito lang gi pansa kadali mga idol guys, sabak katong mga tricycle single motor mga batan-o nang agi. So mag shout out mga idol, mag-agig pasalamat sa atong mga walang sawang sumuporta sa ating FB page, FB account. So shout out kay Marian Ricaburda. Di lang nato ni ala kuan wa lang takabalo kung asa ni si Marian Ricaburda dapit. Kani nga mga lugar, kani nga mga kan atong gi shout out din wala takabalo kung asa, pila lang ka kon ang atong nahibaw-an ani kung taga-asa ni sila. So usbon ako, shout out kay Marian Ricaburda, Lito Soriso, Real Gintia, Junior Nakila, shout out. All Marelo, shout out. Rosindo Bautista, shout out. Kay Joey Blanco Dipon, shout out. Kani ang atong bro LTHP TV page, Local Treasure Hunter Philippines TV page, shout out sa imo bro. Kay shout out kay Herwin Duwaman, shout out sa imo idol. Kay King Rolly, shout out sa imo idol. Darren Roales, shout out. Shout out kay Jenily Hermosilla. Libahaw, shout out. Shout out kay paring Elmer, paring ng tanay pare Elmer Estrella. Murag papa ni sa atong kan. Shout out kay Hernan Arenas, Ronald Tiamas, shout out. Pasensya na mo sa mga kuan ninyo nga dili nato makon kay mga ang uban ani bali-bali man gud nga mga pangalan. Toyong TV, shout out. Gusila Rosanable Rasonably, shout out. Corazon Digamo, shout out. Shout out idol. Giovanni Corilan, Ahubin C. Laurio Junior, shout out. Lance Bob, shout out. Shout out kaninon ani. Shout out kay Maring Esther Kabusaw from Bubon, Butuan City, Batang Pasaway, Ninin, shout out sa mga idol. Norma Garcia, shout out. Kani 69 official vlog, shout out. Shout out sa mga idol 69. Shout out kay Nanit Bunaos Gamayon, shout out imo sana. Shout out kay Boy Kilaw Asister. Shout out sa imo idol, shout out kay Roger Alenso Lawrence from Porok Size Kabkabon. Istokya Jim, shout out sa imo from Davao ni. Naho Nagulap, shout out. Shout out sa atong sister Rebecca Salvador, nakaulit na day
Manila, gikan dinhi sa Butuan City. So magpasalamat ag otro no sa atong mga solid gahapon nga supporters. John Desmol Dodong, Purok 4 Banati, Butuan City. Ay sa atong busing Bit Inclino. Ay Rosan Honrada, shout out sa imo Madam Idol. Lord Dongcano, shout out. Pinky Soto, shout out. Angela Gongora, shout out. December Olan Custo, shout out. Parerene Lobiti, shout out. Nes Johnson Fernandez, shout out. Joey Patalinghog, shout out sa imo sir. Merly Salumakang, shout out sa imo ma'am. Alma B. Diaz, shout out sa imo ma'am. Arlene Rubis, shout out sa imo gaw. Leo G. Leods, Dodong Banyes, Leods Nobijins, shout out. Joel Olair, Joyce Olair Daniel, shout out sa imo idol. Lorabel Timbal, Kabilugan, shout out. Shout out pod sa atong solid nga supporters gyapon no. Odilon Katubay, Crisilda Crisilda Subirano, shout out. Naho Nagalad, shout out. Gladys Andoy, shout out sa Muga. Nanit Transilia, shout out. Aisa Vlogs, shout out. Irene Mendoza, shout out. Win Estrella, shout out sa mo Win. Mila Grabante Kahoy, shout out sa mo sis. Lisa Pamaybay from Tiniwisan, shout out. Loding Iligan, shout out. Jimil Alima, shout out sa mo tol. Jeline Rubli, shout out. Ronelio Maisog, shout out sa imo idol Nil. Sa imong shop, shout out sa uban sa imong mga katawhan da. Adila Suico, shout out. Shout out. Rehumar Kahilog, shout out from asa na Muraog. Ronelio Maisog, balik-balik ni si Ronel. Shout out. Jelemy Pacquiao Purikalyan, shout out. Jenit Nakila Balasiko, shout out sa Imugaw. Jenit Nakila Kabusaw, shout out sa Imugaw. Trix Gabika Adran, shout out. Sakura Nabarti, shout out. Jinila Grabante, shout out sa Imojin. Jinilin Kanyete Baron, shout out. Bicolana Vlogger, shout out. King Rolly Ibura Raina, shout out. Nancy Katgutana, shout out. Nancy Rubla, shout out. Sherwin Puertolano, shout out. Shout out sa All Marilao. Shout out kay Rosindo Bautista. Renante Gilmore Kaparmer, shout out sa imo idol. Nas Uy, shout out. Lodinar Labay, shout out. Juliet Canyete Astronomo from Purok 6, shout out sa imo idol. Rebeli Abakahin Bing, shout out sa imo Bing. Mark Scotty Odinya, shout out. Nancy Tan, shout out. Delicia Lopez Barcelona, shout out sa mga idol from Canada. Amping Eli Laurita, shout out. Joseph Pagayunan, shout out. Julie Gabato, shout out from Purok 1 Kabgabon. Marjorie Diaz, shout out. Gitikan Vlogger, shout out. Dondon Libo Tanyido, shout out imo pon from Tiniwisan, Butuan City. Olin Dolpo, shout out sa imo sir idol. Orlan Dagudug Mangko,
shout out sa imo idol. Kinana Madira, shout out. Joel Perez Remojo, shout out sa imo gaw. Milin Sabirini, Roel Banggasaw, shout out. Francisco Barbusa, shout out. Elisio de la Serna, shout out. Joey Custodio Kalura, shout out. Kabus Ropi, shout out. Ninin Dalugdugan, shout out si Muwad. Bon Rosales, shout out si mo Mati. Pres Simasio, shout out si mo sir. Shout out kay Rahim Muning, shout out si mo Junior. Jairos Lucinario, shout out si mo gaw. Sabit Rimoho Pakot, shout out si mo gaw. Jimboy Nakila Paluga, shout out si mo gaw. Windy Olaer Arinsa, shout out. Gina Sadoripa Nakila Paluga, shout out si mo gaw. Jimboy Pantwa Mabras, shout out. Michael Balisbis, shout out sa imo sano from asa na imo sano, Dubai o kuan ba na imo? Brad Rins Lastimosa, shout out. Logistics sa Kalam, Gro, shout out sa imo Gro. Janet Marie Agustin, shout out from Cagayan Valley. Joey Bakaro. Joy Bakaro, Judith Bakaro, shout out sa imo gaw. Jing Sakro, shout out. Shout out kay DC Valencia from Manila. Dong Rins Vlog, shout out. Regina Suano, shout out si mo Mati. Marlo Mosquito Byron, shout out si mo Puja. Danilo Florida, shout out si mo Wad. Bebelin Sagun, shout out. Coljan Diluso Barillo, shout out si mo Bang. Amping da. Ipasaway Vlog, shout out. Sinay Puentes, shout out. Arnold Perolino, shout out. Walker Vlogger, shout out. Marang nanapon na ron siya sa Biliran. Boy Maas Official 2.0, shout out sa mga idol. Maria Minche Elehino, shout out from Pianing, Anticala, Butuan City. Arnel De La Cruz, shout out. Ubay-ubay yun na itong na lista, no? Kaya ato yung gilista, pero kulang pa yun, di pa yun ni Mao. Janrid Opinya Tabo-Tabo, shout out si Mugaw. Maria from San Francisco, Agusan del Sur. Maria Luz Rupano Nava, shout out. Dam ni Oscar, shout out. Si Kwan man yun, kailangan. Maria Gris Rosales Ibarra, shout out. Danilo T Kaintik Insong Wans Fernandez, shout out si Muro. Abi Galu, shout out from Maska Gyasan. Harvey de la Victoria, shout out si Mobing. Tonit Castillo from Banati, Butan City. Ruel Miot, shout out si Mamate. GC Huigos Gorcha, shout out sa mo Gis from Purok City, Asais. Alma Liwanan, shout out Purok Sais Yapon. Jun Abad, shout out Purok City, Butan City. Mamsi ng Pinas, shout out. Ruel Lumaad, shout out sa imo idol. Ruel Lumaad from Purok Dos, Kabgabon, Butuan City. Shout out kini pinaka kuan mga dagong balay na ni. Shout out Idol Jet Lee. Shout out sa imo idol, amping-amping sa imong mga ride. Annalyn Mariano, shout out. Jing Delphin, shout out. Mariel Tolentino, shout out. Rex Gabika Adran, shout out. Barang dibalik ni. Bro Elim, shout out. GB Dems, shout out. Shout out sa atong Egagaw da nga nasa Manila, no? Kilyam Nakila, shout out sa Mugaw. Maria Grace Rosales,
shout out. Kinana Madera, shout out. Joel Toril, shout out. Bibian Hermoso, shout out sa Magaw. Ronan Liano Alipin, shout out sa LTHP. Albanyo Kinok, shout out sa mga idol. Alaliano, shout out. Alaliano. Lain nga shout out to. Bro Ilim, shout out. Cyril Bertolpo, shout out. June Lau, shout out. Noel Villamor, shout out. Jolrich Ricaburda, shout out sa imo Loverboy. Ember Ardemir, shout out sa imo Mer Vlog, shout out. Giovanni Corilan, shout out from General Santos City. Binis Berjamin, shout out. Dodge Silye Dong Mati, shout out sa imo from asa na imo Bulacan. Rafael Paler Nakila, shout out from Davao. Mark G Hauhaw, shout out sa imo Timol. Anthony Lanterna, shout out. And last one, shout out Romel Andoy. Brad, shout out sa imo Brad. O katong mga shout out na tanong mayong gabi. Daghan kayong salamat sa inyong walang sawang suporta. Nagpasalamat tagdako no sa inyong walang sawang suporta nga wa gyud ta ninyo ikawan sa inyong pag-like, pag-share o pag-comment sa mga nag-comment. Daghan kayong salamat sa nag-like, daghan kayong salamat o lalo labi na sa nag-share sa ato pong sa ato pong Facebook YouTube channel. Ding nakila gihapon pero ang atong idol dia, ang atong kauban nako sa iyang likod sa atong profile sa ding nakila sa YouTube nato, YouTube channel, si Tatay Digong ang atong idol. So hinaot unta nga malampasan ni nga crisis karon no sa atong Tatay Digong. Tuwa na siya sa Netherlands, apasan na siya ni apas na ang iyang duha ka mga anak o uban pod siguro mo apas sa butong mga abogado. May naot nga malampasan na ni nga crisis. So salamat kayo dako sa atong mga solid supporters, sa atong mga viewers, sa atong mga silent viewers. Daghan kayong salamat. Kung dili gumikan sa inyo, dili ta maubat ing ani nga mga 6K na followers. So daghan kayong salamat. Once again, amping-amping moro ito atong ikapasalamat sa inyo. Ginoo na mantigong ubalos sa inyong kaayo nga inyong gihatag sa atoa. Bisan pa man to ug nga na lang nagpasalamat gihapon ta. So once again, amping-amping, mayong gabi. God be the glory. God bless at all. Bye bye.